Pianthar kong ka chim tikah hin tahchunhnak ka chim tawnmi cu keimah hi tanghra kum thum li ka phi ka awng bal lo. Sarual uk kha zei ruang ah dah eh sarual uk kha an chim kei cu camipuai ka sung bal lo ti. Zeirang dah sung bal lo an ti a hmaanmi te ka phit tawn ti. Hmaanmi te phit cu sung si lo ti. Kei ka sung ka awng bal lo i ka on bal lo na a ruang he hmaan lomi ka phit si lai cu ti. Ka phi ve ka awng lo i voikhat cu tanghra cu kan phi i kan hawipa kha kum nga hrawng phimi um ve. A cu kan nih chan lio cu sasit ṭha na Kawlram sasit ṭha radio cawng i a caan kha si. Radio chia nawn te khi a ngei i a thang sasai lomi te khi. Mah cu te cu kan hon kulh i kan hawi vialte cun Radio te cu a von phot i a hna hram te ma te hin a tun hi. A pawng te kan hna cu kan tun cio, kan thawmat kan chuah ngam sasai lo. Ahcun a khung namat kha fiang te ka thei ti lo ka ruahnak ka hon chim lai. Kha chau se khung namat kun se ti si. Kha chau se mah ni cia ti bantuk kha han au. Kha chau se ku mong lian hup ti si. Kha khun se ti khan a therh cang. Khun se ti a ti a min a van chim ahcun aa lawmh tuk ning hi. A radio cu ihkhun cungah a va hlonh. Radio chia kan ti cu a holh ti lo. A holh ti lo i khoi nan ka duah van mer ta na radio cu kan ti kan radio cu van mer len ah khan Taluk a ra kala an ra Mirang an la an chuak ti lo ka dua a line kan thei lo i ra tuah rak mer ta radio man a mer kho lomi nih mak nan on lai lo ka ti nak cu si cu kha radio man a phon kho lomi nan du len ba te phon kai ko ong chang ti si a a hlok a vam a chok e kan ni cu radio cu tuai len ah chuak ti lo Eh zeiti ong hala caan a dih i amah cu kan hei zul ko i kan i chok i tar pawl zeitik siang kai lo zong khi tanghra na ong maw ti ka hal a duh. Pa ceu an ti aw ti na nu zeidah ti ti aw atu nai te kha an chim ko ka ong ko ti si. Thaithaw na ei cang maw ti zongah ka ong ko ti si. Zei chim paoh hin cami puai on lawng te kha chim a duh i. A nungak nu he kan i tong ngelcel i ka kut ka tlaih te te zei ruangah te te kut tlaih hmanh theih lo mi molh a ka tlai tang hra ko na thei lo ma te oh pa ceu na ong ma te ong khoi kai lawm tuk lakphak ti kan tang hna lai ti kan ni le cu lakphak ti kha fang khat mat tling lo mi khi si ko lakphak ti cu kan va din nih a ke he ma ti te he chia i a lungput le umtu kha zoh tikah khan mithi a kem kho taktak. Ai uah ning kha. A che ina kan hong ti ni nuhmei fate se ven kong ka nu ti tang hra ko ong mi zei ka tuah piak lai ti kan ar hlepi kan thah lai ti ah kum di le kum nga cam puai ta ta hlepi lawng thah cha a tlawm tuk te zei kan tuah lai ti vok na thah lai ti a se ko se ka fa nangmah tang hro cu kan thah ko lai ti Zarhkhat hnih a rauh ah khan vok cu an thah. Thlacamnak cu kan va tuah i hawile vialte a kan sawm i kan va kal ve. Tu cu tanghra ongmi kan naupa nih bia chim lai ti pastor pa nih ti lak a hong bia chim bal lo kan ti cu zeidah chim na te lai ti khua kan zoh i ah tuzan cu ah ka lawm ti cu van chim i Ka dawh le a van ti kan mah kha. A van kan zo pai dawh le ka ong bak hi a ti. Mah ka tiang si ka cu ka ngaihthiam rih ko. Biachim thiam lo cu a si awk si ko ka hei ti. Tlawmpal a um a um in ka dawh le ka hngalhmi pakhat um ti. Zeidah a hngalh ko hnga ti na lak ta hra ka on hi ka van hngalhmi cu zeitik hmanh ah ka sung ti lai lo ti ka ka hngalh ti. Khua ka ruah lengmang a chim lio sin ka thinhung pah nain a hmaan ngai te ka ruah i unau te ka chim duh ti ahcun vawlei cung sa si ṭhan na i tanghra na awng ti hmanh mah cu ke kan i lawmh a si ahcun zungzal nunnak na co ti biatak kan theih ti ziah kan i lawmh lai lo. Hallelujah. Vawlei cung sa sit ṭhan ah cu kan hawipa zong cu a awng nain zu ding tuk ko a ria cozah rian ṭuan tlawmpal a va ṭuan i atu cu a kan kal tak cang um ti lo vawlei ah nihin ah kan awnmi kanmah nih phit lomi Khrih nih a kan phit piakmi. Sualnak teinak vawlei sual tei nun a kan teipiaktu Jesuh si. Cun zungzal nunnak hi kanmah nih hlawh zongah a ngah lomi, i zuam zongah a ngah lomi, zeiti lam hmanh in zungzal nunnak kan co lai lomi, a lak bakin zungzal nunnak a kan pek hi na co ve taktak ahcun zeitluk in dah nai lawmh lai. Khua pakhat ah nupi ṭhi kho bak ve lomi um i an khua bawipa fanu nih a zaangfak tuk i a va, a va fanh ka ti lai cu. A fanh bak ko i mi vialte an khuaruahhar dih. Amah le amah zong kha ai zum huaha lo. Khua bawipa fanu keimah fanh cu a ti. Zan an ih pah ah khin nute ti oi ti ka zei zawn te hi dah na van ka tlaihchan bik na van ka fanh a ti. Na zei zawn hmanh hi kan tlaihchan lo. Na ke chicken na lu tiang kan zoh ah han kan duhnak zawn pakhat hmanh ka thei lo. Asinain kan zaangfak tuk i kan fanh ko ti. Ai lunghmui tuk i duh awk tlak pakhat hmanh ka si lo nain na ka velngeihnak na ka zaangfahnak nih ka inn an phakter cu kai lawm tuk a ti. Unau, Jesuh vawlei a rat hi mu. Kan zeihmanh hi a kan duh caah si lo. Kan fimnak zong a kan herh lo, kan thiamnak zong a kan herh lo. Nangmah tel loin Pathian hi zeizong a tuah khomi Pathian a si. Nangmah tel loin Pathian hi a um khomi Pathian a si nain vawlei ah Aaron hi nangmah an dawt caah a si. Nangmah lawngte na um zongah Jesuh hi a ra ko lai. Bawipa nih an dawt tuk. Cu Pathian dawtmi na si hi nai hlawhmi a si lo, na cawkmi a si lo, a zaangfahnak a si caah. Cu Pathian fa kan si cang caah hin hrin ṭhan kan si, hrin kan si ningin um colh a kan duh lo i ṭhan i duhsah te ṭhan i a sunparnak a thuk a kauh a san ding kha hmuh chin lengmang a kan duhtu kan Pathian si. Hallelujah. Cu bantuk kan ṭhan khawhnak hnga ding ca hin zeidah ṭhannak ding ca a herh bik tiah cun minung kan ṭhannak caah rawl kan herh bantukin thlarau ṭhannak ding ca hin zeidah a herh ve tiah cun thlarau rawl a herh ve. Thlarau rawl kan ti tikah Bible nih a chimmi cu nannih nan Bible ah khan cun a um lo i kei ka Bible ah a ummi cu ti cawh lomi hnuk thiang nan dinnak thawngin nan ṭhang lai ti. Vawlei cung biaknak vialte lakah biaknak ṭha bik cem cu Khrihfa biaknak a si i minung thluak le fimnak in hngalh khawh lomi biathli a ngeimi cu Khrihfa kan si. Hallelujah! Kan biathli hi aa thupmi biathli a si i minung fimnak in hngalh khawh lo dingah Pathian nih a fimnak in a thuh. Kha mah bia cu a thuk tuk. Korin kuat khat ngan pahnih ah minung fimnak in hngalh khawh lo dingin Pathian nih a fimnak in a thuh ee ti. Cu a thuhmi biathli cu Khrihfami hna kan ṭhannak a si. Cu biathli na theih ahcun na kum a ngakchiat le a upat kha biapi a si ti lai lo. Mino na si le upa na si zong biapi a si ti lai lo i cu biathli ah na dir a si ahcun nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat in na ṭhang lai i kum note ah puitling na si kho ve. Cucaah cun dakaw Timote cu mino te si a kum an khat hmaan ah hin kum 20 faite si dawh si. Hi pa hi pastor a khat ni Paul nih pastor a khat bak ah khan Paul nih bia cahmi cu Timote na kum a no ruangah hohmanh nih in zawmtai hna hlah seh na biachim ah na holh rel ah zohchun awk tlak na si lai ti. A tangah a ṭialmi thil ti ahcun Pathian bia kha ningcang tein a cheu hmal khomi saza na si lai ti. Kawl holh cun tama tayaku hman kan sua painchia tado saya tama a ti. Biatak kha ningcang tein a cheu hmal khomi Pathian rianṭuantu na si lai. Cucaah tu zing caan ah tu chun caan ah chimh kaan duhmi hna cu kum zeizat dah Khrihfa kan si ti hi biapi si lo. Zeizat dah biatak kan theih ti biapi si. Khrihfa kan ṭhannak cu Pathian biatak si. Atu i kan cawn ning te hin in thlakhat in umpi hna ning law ṭha tein ngai u law nan ṭhang hrimhrim lai. Nan ṭhan ahcun nan nun ah thluachuah hi cam a hau ti lai lo, hal a hau ti lai lo. Nan nun nih a phak ning paoh in thluachuah nan hmu lai. Pathian nih thluachuah hal a kan tim lo, hal u a kan ti lo. Thluachuah cu leihpuai si ti chapmi. Kum thong hnih le kum hnih hrawng ah khan inn kan sa i Zokhua ngakṭah in. Cu kan sak lio ah cun Kawl ka tlawng lengmang i Thlantlang kan hawipa pakhat he motor kan i si Kawl motor Kawl pa nih alung shin me thamin sha me te ti ngiang pin vuan ah khan kan vang ṭum i hau ke tiah ti Kawl holh thiam huaha lo nawn pi khin capo thiam ngai mi si Kawl nu kha ar au len ko la cia la cia thamin sha me cia ta ya de wa ta ya de la cia a van ti a hmaika cun lak a va dir i ni mah le te ti oi ti thamin ti puai balo le te ti ngai a bia mong le ti leipuai ya la ti ya le le leipuai ya le ti leipuai balo pe yam le ti leipuai pe sha mu lu bu le ti ah da sin chu no paisan me si bu leipuai be sha me no tiah ti Kawl nu cu ai nuam taktak i kanmah pahnih cu kan ṭhu i leipuai cu an kan chap lengmang i ṭhemin uk khat bu kan ei. Chim ka duhmi cu kan Pathian nih a kan timhtuah piakmi cu ka pennak le ka dinfelnak kha pakhatnak a chiau law zeizong vialte hi kan chap ko hna lai ti. Nihin ni kan buaipimi cu chapmi po kan buai rua. Chap dingmi ah kan buai rua hi. A zintu kan buaipi rua lo hi. Biatak tu buaipi ko hna usih. Hallelujah. Cucaah cun thlarau le biatak a bia a semi ah khan na nun na ṭhumh lai na ṭhang lai ee. Lairam ah kum 18 biatak ka pemh hlan ah Pathian rian ka ṭuan i phungchim a thiam ngai an ka ti ko. Mi har lei ah cun an ka thangṭhat pah ve. Thlantlang peng ka tlawng i vok hna an ka thah, caw hna an ka thah, puan hna an ka phah piak. Cu cungah ka kai. Sinain ka chimmi cu Jesuh a ra ṭhan lai lo. Adam sual kan i hrawm lo. A zeuh timi cu hi pa nih hin ram hi a uk taktak te ko lai a ti a dawi bak ko thah dingah. A dawinak ah khan zoh hi thlarau mi fa thlarau lei ah an ṭhan ning cu an van dawi i voikhat cu nelrawn pi ah an it ciammam i David nih cun a hawipa kha a ral hriampu kha van auh i ra ka kawi kal usih ti thu hluahman an it ko i cu lio caan ah cun David cu Saul pawng te cun thi ko dir ko a hawipa nih Caan ṭha vawlei ah ka hlin cang lai ti si. David nih zeiti kha zoh hi Bible tling cang lai hi zeiti dai ten um a hmur a van huh riangmang i siangpahrang chiti thuhmi tawnphung si lo a hranchaw le a mei a feipi hi la an pan hi an va put put i an va kai tlang ka pu Saul na dam maw a van ti eh ka dam David bang a ti oe ui hli na dawi lengmang mi David kha ka si ko e zeidah maw na cungah sualnak tuah lomi pa hi na dawi e ka pu aw thah kan duh e ko na thahnak ding e Bawipa nih caan ṭha ka pe na ne Bawipa nih e na cung i kuthler a ka senh lo ca e na feite le na hranthawl te lawng ka lak ai e hika hin ka chiah ko e hong la law ti ko nang le kei cu si usih cu van ṭhat caan ṭha kan ti lai. Joseph a u le pawl Joseph cu an phak ah khan Laimi nan rak an Laimi rak si u sila cu makha Joseph kha kanmah Laimi si sila cu a u le kha vual cikcek an ṭhuat hna lai makha. Ralkap ka fum te heu valau. Mah hi hna hi a ka angki a ka chunmi an si anmah hi a ka zuarmi an si kan ti lai. Ralkap kan kulhter lai kan ṭhuat bak ko lai. Thlarau lei i a ṭhangmi puitling nun ah hin aa dawh tukmi cu ngaihthiamnak si. Hallelujah. Ngaihthiamnak a ngan deuhdeuh le atu i ka relmi vialte ziar ngaihnak, hlenthawinak, chungthu lengnak sinak vialte kha an tla ciahmah cu. David nih um ti lo. Tlawmpal ah cun Saul nih cun a ka dawi ṭhiamṭhiam ko lai ti a dawi hoi i voikhat cu nan theih bantukin lungkua chungah a zunpi cu siangpahrang cu lungkua lun khi mi lakah zun phung si lo lungkua thingkua lun zun phung si a zunpi va zung i a vanchiatnak ama cu lungkua a taka te ahcun David le hawipa an rak um ko. A zunpi chuah lio pi zong kha an hmuh. A hawipa nih ka ṭhuat cang lai hi ti a tawka le fei kha neih tein hmuah cang. David nih cun dai tawng hlah a ti. A puan te tu kha zik an hleh piak i bawngbi zal a sanh i Siangpahrang cu tho i va kal i khatalei tlang khan maw siangpahrang na dam maw ti ka dam ko e David maw na si hoi ti aw a ze cu ngai ka santlaih lo cu ka ngaithiam law ti hoi David nih na puan te ka hleh sual e ti a puan a hlehmi hmanh kha aa ngaichih ti Bible chan nih Nang le kei cu a kau deuh kan hleng han ti. Ani cu a zim ti a hleh kha ai ngaichih. Maw siangpahrang na puan ka hleh sual. Cucaah hi thinghmui par ah ka chiah ko hi rak la tuah. Zeidah maw hi tluk i aan dawmi hi na dawi zungzal le? Kan dawt dah kaw, kan dawt dah kaw. Baibal ca nih na ral kha va daw hna a timi hi David cu chimh hau lo tein a nunnak ah Bawipa nih a chimh. Tuchun ni caan ah hin aw thlarau bia cu kanmah nih cawn thengmang a hau theng lo. A biatak kan zumhnak ah khan Bawipa nih a kan chimh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Siangpahrang a hong cang hnik cang i David cu siangpahrang a hong can pah ahcun David fim ning te ka van chim ta lai. Voikhat cu zamnak cu hngal ti hlah kaw siangpahrang khua pakhat ah a va zam cu e kulhmi khua a va zam i kha an ti i siangpahrang pa nih a lungput a van hngalh tikah thah ding si cang. Oh. A ka thah lai hi ta ti. A lau. Cule cangka cu liklak ai hruhter i a cil kari ma kan a luanter. A hnap te na ka kan a luanter. A cil te kha luanter vanpang ah a silo le silo kha ai tialter i siangpahrang pa nih a rak zoh. Judah siangpahrang cang lai pa hi an ti ah khan a zoh i mahima siangpahrang cang lai Atu hi mihrut a herh rua te ma mihrut nan rak chuahpi. Mihrut ka herh lo. Zam seh, zam kal seh, kal seh. E an ti hau leng an chuah cangka a fim. Pathian mi hna cu aw zei caan ah dah mihrut bantukin kan um lai i zei caan ah dah mifim bantukin kan um lai ti zong hi thlarau nih cawnpiak si. Hallelujah. Kha khan David kha satep la ngai in um sela an thah bak lai. Mihrut te bang ai umter caan ah khan Bawipa nih luatnak lam a serpiak. Nan nih cu a zungzal satep nan la zungzal. Zei huaha si hua lo ah satep lak nan thiam ngai. Laimi satep lak thiam ngaimi kan si. Pulpit cung kai tikah Ti te hin va kal. Kan ṭhut le kan dir zong step cu ṭha ngai cu. A taktak kan zei huaha si lo. David nih a nunnak ah thlarau nih a umpi tikah zei caan dah a si fim caan maw hruh caan zei caan dah a si ti a hngalhtertu kha thlarau si. Thlarau i a puitling deuhdeuh mi hi cu mu nun ṭhum a herh ah tang ah an i ṭhum, cawi a herh ah an i cawi kho ko cu. Nan nih cu ṭhum awk nan ṭha lo. Ka dua tangdor deuh tu ai tangdor cu kai ziak lo an a ziak nan ziak lo. Rum sasai lo mi lak i satial uk bia cu ka lung ah chuak taktak ko. Cal ngauh ngai i hruh ngai papuar ngai sifah ngai a timi hi khua ka ruah tawn. Khika khi ka u khi ka ka nau khi ka timi si lo mu. Ani cu cal zong ka chim awk tlak si lo cu. Aw zeidah ka chim. Thiang Thlarau nih David a cawnpiak i do hi doknak te pa chim ta lai. Voikhat cu siangpahrang a cang cang i cu siangpahrang a chan ahcun Sihmei an timi pa nih lampi a kal lio ah leiṭhip a lak i David mi hrokhrol lainawng pa numi nupi chut pa a ti. Leiṭhip cun a vor a sining bak khan a puh zong si lo a sining bak khan David cu pho. Uriah fapa pahnih David vorhlei le kehlei ah a dirmi pa a ralbawi pahnih nih ziah siangpahrang mah tluk in a serhsat a hngawng kan tan lai kan i manh kan kal lai ti. David nih nannih Uriah fapa pahnih hna hi ka bei nan ka dong eh ka si lo ning in nan ka umpi eh mah khi mi pa nih khin amah a dun a au lai ti nan ruah. Pathian nih David cu va serhsat ko tiah fial sehla nan hngalh ma? Kei santlai lo pa hi ka fapa hmanh nih pei a ka doh hi. Zeihmanh a si lomi pa hi hon ka ti ko nga seh. Zian nan in a thlak. A duh chung au seh. Kei zeihmanh a si lomi pa hi Pathian nih a fial lo ahcun David hi ahohmanh nih an serhsat lai lo. Ka duh tuk. Mah hi nun hi ka thazaang laknak si. Cule cangka David dam hram ai thok i David nun ah thluachuah um hram ai thok i amah si hmei zong kha siangpahrang a can le cangka tein a lin a vun colh i David sinah si hmei na thi lai lo. Kha tluk in na rak ka serhsat ko nain na thi lai lo. Zumh awk tlak te na um ahcun na nung ko lai ti. A nun a zuat. A hnu belte an thah ṭhan. Aw zeidah ka von chim duhmi cu si ti ahcun thlarau lei ah a ṭhang ceomomi hna cu an nun ah hin minung lei kap in a si kho lo ve, a har tuk ee an timi tete kha Thiang Thlarau nih a teipiak hna. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Cucaah tuchun ca thlarau lei ṭhan timi cu ziar ngeihnak vialte, hlenthawinak vialte, chungthu lengnal sinak, nahchuahnak le thangchiatnak vialte kha ngol hna u. Ngol u. Kan Pathian biaknak hi i biatak hna usih. Hla kan sak ah i biatak usih. Biakinn pumhnak kan kal ah hin lungthin tak tein kal usih. Zumtu kan si hi kan nun ah hin thlarau nih langhter ko seh. Hallelujah. Ka duh tuk. David nun hi. Saul siangpahrang cu thlarau nih a kaltak i Pathian thlarau nih a kaltak i khuachia thlarau nih a luh hnawh. Unau, Pathian thlarau na ngei cang nain thlarau fakpi in na ngaihchiatter a si ahcun khuachia thlarau lut lai. Khuachia thlarau a lut lai lo ti hlah. Khuachia thlarau nih na chung rian ṭuan lai. Cucaah cun ti cawh lomi hnuk din i tim usih. Hallelujah. Hnuk thiang. Lairam civui kan kal lio ah kanmah cio zong kan rak chim tawnmi a ka kan khen lomi atu ka ruah ṭhan tikah ka ningzak tukmi cu A lamkip in ṭhang u sih tiah civui tlangtar cu rem tuk kaw. A lamkip in ṭhang u sih tiah tlang kan tar. Kan chimmi cu motor lam cehnak, sianginn saknak, ngata kah luah lonak, sikhi rai lio kah lonak, makha vialte kha kan chim i makha ṭhancho. a rak si hrimhrim lo. Thlarau lei ṭhannak cu dawtnak ram kau chin lengmang seh. Hallelujah. Nuhmei ngakṭah kan pawngah i lawm chin lengmang hna seh. Mihrut nih kan pawngah an hna ngam seh. Aw, zei thiam lo tete nih kan nun in fimnak tampi hmu hna selaw. Hihi dakaw thlarau lei a lamkip in ṭhan cu a si cu. Cucaah ṭhan i zuam cang u si law. Nihin thawk in kan ṭhan le ṭhan lo hi zeiindah kan tah lai? Sualnak phun zeizat dah le kan nunnak ah minung sinak zeizat dah ka nun in cangvet thipuar bang a tlak cuahmah lai ti hi thlarau lei ṭhannak a tahnak a si.